kaigima kaitoni chongjak ni bagui mui mano on bagui chwng kaitoni thani chwng photo khlaima bisingtwi bini samung tangmani bagui yakni semani no jesa phano chwng tongthung kaitor sini logi tongo hinui chwng saimandi kaitor sini logi tongo chwng jesa samung khlainani phano kaitorni mungwi chwng khlainai jesa dukho kosto manphano kaitorni mungwi chwng dukho kosto manjaknai tongthokma manphano kaitorni mungwi chwng tongthoklainai abono chwng bini chwng yakni senani nango on bagui oro elemago sama haikeno chwng bwkha bayawi kaitorni samung tangnani bagui bini thanio kha bera sugui chwng samungma tangnani nangnai tamoni hinkhe kaitor chwng bai sob somoyo tongo kono mungsa bial sopaifru phano kaitorni thani chwng poito ma khlainai chini nangmani no kaitor chwngno rwnai chwng bebak bini nangmani no chwng khlaikha hinkhe chini nangmani no kaitor chwngno yakharnai aboni bagui rang puisa kulukya dukho kosto nangmani jora bogo sokoi mano mairum maikhe kwrwi kosto tei tongmani mano tei kwbangma rang puisa kwrwi belai bialo khlai tongmani jora bo wngwi mano tamokhe kaitorni thani chwng kha bera sugui bini thanio no chwng joto sini sakmano yaphasugui bini samungo chwng tangmani bagui chwng tiyar wnglaio no hinui tini ang chini document tei bini logi family abono ang samung se bini chini chonghor chini koyami chubno ha tei o swngchar swnamnai bugra phakai bini o phung kwchang jora kaham sal kaham nungchano yakharkha aboni bagui nini yakarbai chubrai tini bini samung tangmani bagui hinui yapri sejak chini document chubrai nini kothoma kaham no pirnani bagui hinui nini elambago chwng nugo nini sagiro mani thangdi swngchar gwnangwi ani kothoma kaham no poito khlainai rokno ani sagiro ni sama haikeno chini document bo tini o nokni phungo yakarwi china mosrai kanino thangwi bo nini elamani kothoma kaham bisingtwi bo lamkhanai chubrai o jorao nini phola bai khe nung bono naikoldi jate bo bwskango bini samung tangmani rogo nini bumung chingsa changnai manani bagui dukho kosto phaifruo bo kosto tei tong manjokfruo bo hamya jaya nukhumo phaisokfaifruo bo kaitor nini nwng logio tongo hinui chwng ramsugui bo bini samungno yapri sewi yaprio mungsa derama kwrwi twikhe bini samung tangwi mano twikhe kaitor nwng bono chubajabi hinui nini masrio chubrai kaitor bini logi tongnai chini bono bo kaitor no phanrwdi bini logi song bini samung tangnani bagui hinui yapri semabai kaitor no bono bo phanrwnai chubanai khoroksa wngwi bini logi kaham bwsano bo kaham tei naikolwi bwsabwtwi rokno bo kaitor nini kothoma kahamni bisingtwi khe lama skepleng khe kwlangwi lama sujano phwrwngwi soi kubui kaitor nini bwsa hinui sinijak manani bagui kaitor no bono naikol thani nini phan nini chubachu no bono rwjadi hinui nini thani masrio chubrai aro thangwi tongwi mani bisingtwi aro tongnai lukurok bai kwbangmani bisingtwi adjust wngwi maya tongwi mano kaitor yangni tongmung samung bai ayingni tongmung samung phelai tongwi mano wngphano kaitor nini samung tangnai mela bwsa wngwi nini samung tangnai seleng baksa wngwi borokni tongmung no yakar sugui aroni tongmung bai khe borok bai borokni chamung borokni nwng borokni tongmung swrangwi swrwngwi borok kaham khe aroni borok no lama kaham o tubui mana twikhe o pohor no borok no phunugui mana twikhe kaitor nini phola bai.